Halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu dòigheil. Nise, tha mise air ais an-diugh le stòiridh eile. Tha an leabhar a tha seo a cho sean ri ceann nam beann a bha againn nuair a bha mise san sgoil. Ach a dh'aindeoin sin, tha mi a' smaoineachadh gun còrd e ribh. Seo agaibh A Bheil Duine A-staigh le Ron Marris. Dha Richard, Christopher agus Jonathan. Tha geata a' ghàrraidh fosgailte. Faodaidh sinn a dhol a-steach. A-steach leinn. Tha fhios agamsa cò tha a' fuireach an seo. Saoil cò. Ò, halò, a chearcan ghòraich. Ò, bhobh. 'S iad a' sgèith mar chlagan. Bac, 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 bac. Tha fhios agamsa cò tha air cùl an dorais seo. Halò, a chait. 'S cia mheud cat a tha sin? Tha aon, dhà, trì. Aibheiseach. Miau, miau, miau. Ò, bhobh, tha an t-acras air a chrodh a-muigh an sin, tha mi a' smaoineachadh. Cò th' anns a' bhùth-obrach? Ò! Cò am broinn an t-seid? Tha an t-seanair. Halò, a sheanair. 'S dè tha mu chasan? Dè ach basgaid ùbhlan agus cupa tì no cofaidh na dhòrn. Tha fhios agamsa cò leis an taigh seo. Halò, eich. 'S dè tha i a' toirt dhaibh ri ithe? Ùbhlan, na h-ùbhlan a bh' aig an t-seanair anns an t-seid, seadh? Nè. Ò, ò, tha fhios agamsa cò leis an taigh seo. Ruff, ruff, às a' chuilean. Ò. Halò, a chalaig. Ò, cù eile, pal dhan chuilean. Ò, nach eil sin laghach. Gnog, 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 gnog. A bheil duine a-staigh? Ò, halò, a Ghranny. Ò, nach eil sin laghach. Granny a-staigh 's i air a dòigh na coin fhaicinn. Tha sinn uile air tighinn a choimhead oirbh. Nise, gu mì-fhortanach an-dràsta, chan fhaod sinne bhith a' dol a chèilidh air mòran dhaoine idir, idir, idir. Mar sin, bha mi a' smaoineachadh nach èigheach snog nan sgrìobhadh tusa litir, no nan dèanadh tu dealbh, no nan dèanadh tu cairt, son cuideigin a tha thu ag ionndrainn gu mòr, 's nan cuireadh tu thuca sa phost e, no gheibheadh tu dealbh dheth a chur air Google Classroom dhuinn. Chì mi a-rithist sibh.